No worry lagi meskipun turun hujan karena di mesin yang satu ini nih. Mesin oven pengering 12 rak dari Garuda Machinery. Oven pengering bekerja sebagai pengganti sinar matahari, di mana dapat membantu proses pengeringan secara sempurna. Menggunakan material stainless steel yang sudah food grade, jadi aman untuk bahan makanan ya. Terdapat termokontrol suhu otomatis di mana suhu pada saat proses pengeringan bisa disesuaikan dengan kebutuhan. Dengan tipe burner LPG, jadi approve untuk skala UMKM ya. Mengeringkan cabai, kerupuk, hingga ikan. Tenang, sekarang jadi lebih mudah, cepat, efisien, dan higienis dengan mesin oven pengering dari Garuda Machinery. Bisnis mudah bersama Garuda. Untuk info lebih lanjut langsung cek bio kami.